Tɔl mɛ lat kɛ pan mɛ lat kɛ rɛy dhuaar rɛy lɔɔkä kɛɛliw kɛnɛ rɛy Ayod min ci tuɔɔk kä Ayod. Ciek ɛmɛ cä lar yɛ ɣöö lia̱a̱ mɛ tekɛ kɔn ɛn täämɛ rɛy dhuaaran. Pan cä jiök wän ɛmɛ indirect genocide tɔl ɛn täämɛ cia thur ni tin kɔn ca lat rɛy dhuaar kä Ayod cia kɛn ɛn män ɛn dɔŋ ti kɔn ca nä wuni ti kɔn ca yiɛn kä jɔk. Te rɛydiɛn kɛ gat män kɔn ca na dueel te rɛydiɛn kɛ gat mä tɔt ca na thi̱n kɛɛl kɛ mani. Thur ni tin kɔn te rɛy lɔɔkä thil ram cikɛ nyuɔth kɔn in täämɛ. Mi ca wä nyuɔth wä kɔn cärkɛ ni kɛ thur ni ti kɔn. Lakin kä lia̱a̱ nan kulɛ te kä Ayod gɔaa ni lia̱a̱ nan te rɛy lɔɔkä. Wa yɛ ŋu gɔaa ni lia̱a̱ rɛy lɔɔkä mɔ. Ɣöö lia̱a̱ rɛy lɔɔkä ci gaatkiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn kɛ dämanikiɛn ca jɛ lar ɛ kɛn ɣöö bikɛ yiëëth kɛ kumɛ South Sudan. Lakin ji̱ Ayod cäŋ nakä kɛn täämɛ kɛn ji̱ Greater Lɔw tin diaal ɛ kɔn. Nakä manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn ciek kɛ ta̱a̱ na ya nɛn kä Ayod nan ŋäc kɛn ɛ wee tekɛ ko̱o̱r kɛ deyni. Lakin ji̱ Ayod lia̱a̱ nan jiäk ɛ di kɛ kɛ kiɛ jiäk ɛ kɔn ɛ di. A kɛn ɛ kɔn kɛn cikɛ bi nyieny kɛ kumɛ ti nɛy ti kɔn ya wi̱cdiɛn bath ɛ Makuac Tut. Nɛy ti kɔn ya wi̱cdiɛn bath ɛ Makuac Tut. Makuac Tut nɛy ti kɔn cikɛ li̱w ɛ mukthuliyädɛ. Nɛy ti kɔn ci li̱w mi cikɛ li̱w nɛy ti kɔn ca näk kä Ayod 1922. Plus wuni da̱ŋ diɔ̱k 25 people ti ca näk kä Ayod kɛ genocidal. Ɛ massacre ɛmɛ nan ti ca massacre. Nɛy ti kɔn ram nan näk kɛ min käm kɛ ɣöö bi yiëëkiɛn jiɛɛn ɛ walɛ. Ɛ Makuac Tut kɛ ɣöö Makuac Tut mi känɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ mal kɛ kumɛ Kiir terrorist government nan SSPDF. Ci män in di̱t kɔn cikɛ dee te ciëëni dee rɔ bar ciɛ kɛ min ci dɔŋ mään lɔɔkä tɛ ti ci kään ti ca rɔ̱diɛn bar. Dee dɔŋ mään Ayod tin kɔn dee kɛ kään kɛ ta̱a̱ nan kään kɛ tha̱a̱ŋ dɔŋ ni lɔɔkä ti kɔn bar kɛ rɔ̱diɛn. Dee kɛ kään kɛ ta̱a̱ kɛ bar dɔŋ mään kɛn dɔŋ di̱t ni ji̱ käny Eastern Nuer bar kɛ rɔ̱diɛn thaar. Mi li̱w kɛ li̱w kɛ kɛ mukthuliyä Makuac Tut yɛn gaat wäär diaal. Kuɛ kɔn wi̱i̱ Makuac Tut. Kuɛ Makuac Tut jɛn la gaatkun naŋ bɛ kɔ cuɔ̱ŋ tamamni bɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛ räw kɛ kɛ. Bɛ na jiɔ tɛkɛ mal kɛ kumɛ South Sudan kuɛ mi gaŋ kɛ yiɛ gaatkun. Ci lia̱a̱ŋ yɛ lia̱a̱ nan. Cɛ dee tuɔɔk cäŋ tuɔɔk wɛ. Cikɛ dee tekɛ ta̱a̱ nan. Nɛmɛ kɛɛliw kä yɛn gaat Ayod diaal bia kɔn wi̱i̱ Makuac Tut. Kuɛ mëë da̱a̱ nɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɔn social media ni diaal ci mak ɣän kärɔadɛ kä Manɔ TV. Jiön ɛ yɛ wuni kumɛ nɔmɔ wee ɣɔ ɛ genocidal. Wee massacre ni Nuääri diaal ɛn ni Nuäär. Ca wi̱cdun ɔ kuat ɛ wun yɔal Makuac Tut. Nɛy ti war wɛɛr ɛ kɔn kua ji̱ Ayod war wɛɛr ɛ kɔn ku wuur rɛydun kua ɛ lar kɛ mɛ la̱t kɛ mɛ jiäkɛ. Cakɛ dee bɛl kɛ kɛn dee ya thɔr biɛl i̱ päth cäŋ i̱. Nɛy ti lar kɛ jɛ ɣöö yak ɛmɛ ci nɛy dee nhɔr rɛy gan wäär lakin nɛy ti ci li̱w ti la muɔthinin ti ciek ɛmɛ li̱w dɔ̱ŋ dɔ kɔn kɛnɛ gaat ti kɔn i̱ li̱w kɛɛl nakä rɛy tëëni. Mukthulin ɛmɛ yɛn gaat wäär ɛ duŋ Makuac Tut. Message nan ba kɔn kam yɛ kɛn kɛ ɣöö kɔn Nuääri mi canɛ wee lar kɔn thuɔ̱k. Bi tha̱a̱ŋ na wä ben nɛnɛ tɛkɛ mia̱l lɛ rɔ ŋa̱k ɛmɛ cɛ na wä lat ɛ wee lat ni thok duël kɛɛl i̱ ŋu wa yɛ lat ɔ. No. Ka yɛ mɛ kä kɔn wuɔc ni jɛ kɔn Nuääri. Thok duël kɛ ram kɛl mi jiäk lat ba dhil nyuɔth jɛ wee min ci lät kä community Nuäärä jiäkɛ, min ca lat ɛ Makuac Tut kä community Nuäärä jiäkɛ. Min ca lat ɛ Makuac Tut kä community Nuäärä kä Ayod jiäkɛ. Ko ŋäcɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kɛn göök ti̱ti̱. Mi nɛn yɛn kɛ mɔ ram mi ŋääthni jɛ ɛn göök ram ti kɛ mi kɛl mi bäär. Göök diaal kɔakɛ kɛ niɛmɛ nɛn yɛn da̱k rɛy lɔkä mɔ a göök mi raan nyuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn an däk rɛy dhuaar lɔkä. Min thil ram mi tɛɛr ko̱r na bä ciɛth ɛn a bä yɛ kɛ päl. Ram mi ŋäth göök ram mi tɛk mi liŋɛ. Wur mi la cuali Makuac Tut ci gaat wäär diaal yɛn gaat wäär diaal. Cia wi̱cdun la̱th thi̱n ɛn ɣöö Makuac Tut ɛmɛ i̱ jɛn an bi lar bia yiëë kɛ kumɛ South Sudan. Yiëë nɛn kɔn ci jiɛn nɔmɔ ya jamaa. Bia ba wä wee Makuac Tut bɛ kɛ kam raar bɛ kɛ nyɔk loc thi̱n bikɛ jiɛn. Ba rɔ jiɛc. Yɛn Nuäärɛ kɛ ɣöö yɛn Nuäärɛ yɛn ɛ wä luɛɛŋ kɛ mi jiääk mi ya kul nɛn. Min ca lat ɛn täämɛ ja̱a̱m ɛn täämɛ. Massacre nan ca lat ɛ kɛn. Bi Makuac Tut na nyɔk jiɛc thi̱n. Makuac Tut jɛn puɔ̱nydɛ bɛ na nyɔk jiɛc thi̱n bɛ ŋuɛ̈tni kuɛ wɛ duɔl kɛ ŋa̱a̱t kɔn. Bɛ kɛ rol i̱ yɔɔ cɛ kɛ rol i̱ yɔɔ kɛ ŋuɛ̈tni puɔ̱nydɛ wur mi yuali. A wur mi la cuali Makuac Tut bɛ ku ŋueŋ kɛ kɛ kuɛ ŋɔc deny deny nhiamdiɛn. Man ti ca nä wal ti ko̱ti kɔn ya nä kɛn ŋa̱a̱t kɔn ti man kɛ kɛn ŋa̱a̱tkiɛn kɔn la ŋueŋ kɛɛl kɛ Makuac Tut. Di̱t mään kɔn ka ko̱ thil rɛydiɛn cieŋ mi tɔt. Di̱t mään kɔn. Tin kɔn ci li̱w kɛ kɛ ciöt Makuac Tut thilɛ ram mi dɔ̱diɛn. Kɛ di̱t män kɔn dee kɛ wä rɛy yiër kä Päth. Thilɛ gua̱a̱m dee ja̱ŋ kɛ jɛ thi̱n. Dee kɛ puɔ̱t dee kɛ wä ni ni. Thilɛ gua̱a̱m dee ja̱ŋ kɛ jɛ thi̱n. Dee li̱w ni ram mi cɛ cak ciɛ kɛ mi li̱w kɛn tämɛ rɛy Lɔɔkä. Ɣän dee jiök yɛn Nuääri ɣöö ruac mi ciek kɛn ɛmɛ dee lar kɛ kui̱ massacre nan ca la̱t kä Yio̱o̱t, SSPDF, ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ jɛ kɔn Nuääri diaal, banɛ kɔn wi̱i̱ Makuac Tut. Ram nan näk kɛn dɔŋni diaal kɔn Makuac Tut kɛ dee gaatkiɛn kɛ luäŋ ga̱ŋ. Kä ca gaatkiɛn wi̱cdiɛn ɔ muɔl, gaat diaal ca kɛ naŋ kɛnɛ kɛɛl kɛ jɛ. Nä kɛ ɣɔk ko̱o̱k, nä kɛ bɛl kɛ yio̱w ti kɔn ɛ kam kɛ jɛ riɛk ga̱a̱c kɛnɛ Kiir kɛ Puɔl Naŋ. Kua manikiɛn kɛnɛ guanikiɛn kɛn tin kua massacre ti. Ti nakä ti kɛnɛ gekä dee thɔŋ mi. Cɛ te na wä yɛn kä jɔk wi̱n mi. Kan mɔ gar derɛ kula heartbroken mi tɛt gar. Fine. So nɔmɔ ɛ jɛn message in nhiam nan dɔ̱ŋ bä kam yɛ. Ɣän bä ku wä kä topic dan in go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ banɛ ruac thi̱n ji̱ ram dɔ̱ŋ bi ben in täämɛ mɔ kɛ yɛn ni yɔ lɛ yɛ rɔ̱dun gaŋ jɔɔr gua̱a̱th nan ci dhämän dee ku thia̱k yɔ kɛ bä wä lätni kä ti kɔ̱kiɛn. Bi ya ku go̱o̱rä ɣöö dɔ̱ŋ bi raan ben. Gat mi la cuali Muɔ̱c Lul Biɛl pan cɛ ji̱ jiök ɣöö bä bɛ raar kɛ Thawat bi bɛ rɛy. Jɛn the first guy in an dɔ̱ŋ bi kɔn ben mi ti thia̱k kä ŋuan ɔ kiɛ liŋ ɣä biɛ dhil go̱r ɣöö bi bɛ rɛy. Topic na ruac kɔn thi̱n ɛ ɣöö in täämɛ canɛ massacre, canɛ kɔ nɛn genocidal inanɛ ca kɔ carry out. Ɛ Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn la Nuääri te riɛk ga̱a̱c thi̱n, te dɔl rɔ thi̱n, te ŋa̱th thi̱n kɛn diaal mäni minister-kiɛn Lol Nyakiɛri. Kɛn diaal tekɛ thi̱n kui̱ mɛ Majok Gatluak Thuani kɛnɛ kɔn kua massacre latdɛ kɛ rɛy Lɔɔkä. Canɛ kɛ ku nɛn in täämɛ kɔn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ täämɛ pan tɛkɛ riet mi ca lar ci jiök ɣöö nɛnɛ gaari. Cä kɛ cɔl kɛ ŋa̱r kumɛ cä kɛ jiök yɛn a kua wala in kun ɣöö raar. Ji̱ riɛk ga̱a̱c kɛnɛ minister kut kɔn la gaat Jɔŋlei kä kɔn tin kut an thiec. Cɔl wala yɛ dua̱a̱ bi raar bia bi la gua̱a̱c cia jɛ kä kɔn tin kun an thiec ba rɔ̱dan bi näk thi̱n kä rɔ̱dan. Bɛ kulɛ jɔɔc ɣöö min lät yɛn ɛ kaŋ yɛn ɛ kumɛ kɛ ɣöö cia state cia nöö raar te yɛ rɛydɛ. Ca dɔlɔr wut jiök kɛnɛ minister diaal kɔn la ji̱ Eastern Nuer Jikäny. Ca lar ɣöö dɔlɔr nöö ni lat jɔr state raar. Bi cuŋ kä Nasir kiɛ gua̱a̱th nan cia la thi̱n kä kɔn tin naŋ ŋuan. Bi na bi li̱w te dee-dun kɛ ɣöö te kɔn kɛ dhɔran kärɔ ciɛ mi nakä ji̱ ben tiɛw riɛw biɛm tɔk nɔmɔ ca lat pan. So jɛ mɛn ɛn täämɛ ɛn duɔr cɛ ku ben. Naath ɛn täämɛ kɛ tɔn nakä tɔ riɛk ga̱a̱c ko̱ li̱w kɛ kɛ dɔ̱ŋ ti diaal a kɔn. Yɛn ɛ Gatluak, yɛn ɛ Majok Gatluak Thua̱a̱ kɛ nɛy ti kun diaal a kɔn kɛ Lɔɔkun diaal a kɔn. Bia lar ɛ ta̱a̱ nan bi cieŋ kɛ kɛ. Kɛ täämɛ nakɛ dieet, nakɛ gat, nakɛ jiök, nakɛ yaŋ. Ca duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk täämɛ kɛn mac kɛl, ŋuɛt kɛl mi wee ben ɛ wayɛ käp. Ɛ kɛn bɛ mac yɛ dan ɛ näk kä wa̱a̱t bɛ nööŋ kumɛ. Bɛ mac yɛ näk kä yuac bɛ nööŋ kumɛ. Mac yɛ dan ɛ cɛ wä nyɔk jek kä pa jut bɛ nyɔk nööŋ. Plus macdɛ, min kula macdɛ. Bɛ kɛ nööŋ ɛn tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ nööŋ kumɛ. Cär mi kɛ nɛy ti ciek kɛ tɔ̱tɔ̱. Lɛl kɛ ni ŋu kɛn ɛn täämɛ. Jäpɛ mi näk na rɛy ruɔpɛ. Cɛ wä pɛy bä kä Wuror soon, recently. Cɛ kɛ pɛy. Kɛn ti naŋ ɛ gaat dumni. Yɛn ti nakä na wanɛ mɛ tulɛ kä mäni ma thuri. Waŋɛ tiey. Ɛn kumɛ min ku yɛn ɛ lɛ go̱o̱r ji̱ riɛk ga̱a̱c ko̱ yɛn ɛ nɛɛku tin kɔn la Lɔw. Kumɛ min go̱o̱r yɛn ɛ rɛy Nuäärä, min go̱o̱r yɛn rɛy Lɔɔkä. Ɛ ɣöö bi kulɛ bi kumɛ mi Lɔw kulɛ liŋ. Ɛ kumɛ min yɛn. Ɛ kumɛ mi diɛn. Ruac wut mi la cuali, wut mi cuali ŋa̱t Makal Kuɔl. Ruac ji̱ pan, ruac ji̱ pan ji̱n Makal Kuɔl. Yɛn ni caap Lɔɔkä kɛ ŋu, kɛ caap Lɔɔkä te kuli cɔl tɔ, kä ji̱n ca rɔ̱diɛn mi la kɛ kɔr a iwöö tɔ, caap tëë kɔn tëë ci duɔth kɛ yɛ kɛɛl. Ka nikä. Caap tëë ci duɔth kɛ yɛ kɛɛl ji̱n Makal Kuɔl, ka nikä ci kɛn caap kɔn cia lɔ nä. Ma thuri ti ma wä kɛ kɛn i̱ kɛn i̱ yal lɔ töl nu kɛ dibabni. Ɛ min lät di rɛy Lɔɔkä jɛn lual wala dee ti ɛ wut mi la cuali ti tiöp biɛl wi̱c. Ɛ jɛn lɔl wala dee tɛmɛ kä Ayöt. Min lät di rɛy Lɔɔkä ɛ jɛn na lat ɛ kä Ayöt. Gat ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Dunan bɛ la thuɔ̱k gat. Dunan kɔn gat Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ la thuɔ̱k. Fine. My question ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn Nuääri mi naan ɛ ben kɛ ji̱ rɛy ji̱ ram ɔ, kɔn Nuääri banɛ tëk i̱di kä South Sudan? Rɛy muɔ̱ɔ̱n naan i̱ Kuoth kɔn ca thi̱n. Topic ɛmɔ go̱o̱r jɛ banɛ ruac thi̱n kä jɛn ɛ la̱r yɛ pan ɛ ɣöö walɛ bä bɛ raar kɛ ɣöö topic dan ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn Nuääri kä muun Junub Sudan i̱ Kuoth kɔn ca thi̱n banɛ cieŋ i̱di rɛydɛ? Mi tɛɛr ram mi ci question ɛmɔ liŋ bɛ nhial kɛ jɛ. Kä mi ŋot di ba yɛ moc kɛ diit. Kɛ ɣän thilɛ news ti ŋuan ila dɔ̱ŋ wal. يا شعب السودان يا أخوانا، شد حيلكم، بلد فيه مشاكل، قلبي متين برتاح، متين برتاح، قلبي متين برتاح. أنا بكيت عشانكم يا سودان. شد. Kɛ kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi cia wä guɛc jɛ kä mun Junub Sudan kä ɣä kɔn dee kɔn wä nyan ɛ do̱r mi duŋ ti̱i̱t mi cɔal i̱ Jäpɛ. Derɛ kɔn leny kä politics South Sudan. Yɛn Nuääri kɔn te rɛy dee yɛ leny ɛ Jäpɛ ni da̱ŋ ŋuan kä politics South Sudan. Man mɔ gaa lɔ̱ŋ ku laŋ. Dee kɔn leny ɛ Jäpɛ ni ti tɔt, dee yɛ wä leny ɛ ji̱ Ruwɛŋ, dee yɛ leny ɛ ji̱ Abyei. Tin kɔn ɛ ca moc kɛ administrative area. Ɛ täämɛ cäŋ nak rɔɔdiɛn ɛ täämɛ dee kɛ cu li̱w li̱w kɛ dhɔriɛn. Cäŋ nak kɛ rɔɔdiɛn ɛ täämɛ dee kɛ li̱w li̱w kɛ dhɔriɛn. Ma gaŋ nɛy tɔ̱tɔ̱ dhɔriɛn ɔ kä ka̱m kɛ isdar ni kiɛn ka̱m kɛ kɛ raar a bikɛ tekɛ dhɔrkiɛn ila nyinkiɛn. Yɛn Nuääri ti kɔn te rɛy te yɛn ŋukä. Ma ku yɛl bi nhɔn i̱ wee na gaat ɔ, na gaat ɔ. Kä ɣac wee go̱o̱r yɛn ɛmɔ wee yɛn ɛ go̱o̱r puɔ̱nydi̱t ni kɛn dhɔŋ mään ɔ ti tek run 40 kɛn run 80. Ti wee yɛn ɛ go̱o̱r puɔ̱nydiɛn kɛ gaat ɛ tiani. Wee yɛn ɛ jɛ puɔ̱nydiɛn ɣac wee ca kɔac puɔ̱nydiɛn kɛ mään kɛn dɔŋ. Dɔŋ mään kɛn dɔŋ wuni ca ɣac wee ca kɔac puɔ̱nydiɛn. Kä gaat ɛ tian tɔr kɛn mään ca ɣac wee ca la̱th puɔ̱nydiɛn. Ko ɣac wee mi go̱o̱r yɛn ni jɛ ka thi̱n ni kɛ mäckiɛn tekɛ thi̱n. Mi cia dhɔr yuɔk käm mi kɛ yɛn i̱ go̱o̱r ɛ kumɛ. Dee yɛn ca cua jiök kuɛ nyuun ni ma thuri yɛn ya dee nyɔt cia duel dee waŋ cia ŋut dee lɛl. Lakin thilɛ jɛ riɛk ɣac ko yɛn ɛ ma jiök a luaak. Mi go̱o̱r yɛn ni kɛn i̱ tɔ̱ dee yɛn i̱ kɔn dee yɛn kä waŋ. Kä Makal Kuɔl ni i̱ kuɛl cɔl ni aŋani. Ni i̱ kɔn cɔl i̱ ji̱n Makal Kuɔl cɔl ni ŋani. Kä ni i̱ kɔn la bi jɛ rɛy dhɔaar rɛy Wuror kɛɛliw thil ram mi ŋot thi̱n ci kɛ näk in diaal juɔc ikɛ. Rɛy Laŋken thɔŋ mi kä Nyirol headquarter county cia kä wä däk mäni dukankiɛn mäni ti yɛn ya waŋ ya ma thur yɛn diaal töl. Kä Akobo West kä Walgak cia la the same. Kä nɛy ti kɔn kul cɔl wen ɛnɛ dee te kɛɛl kɛ ji̱ tëë diɛl rɔ̱diɛn woc kɔn rac wee kɛ nɛy tiani. Kä thilɛ wä mi yɔal i̱ dɔaŋ ɛn tämɛ rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Dɔ̱ŋ kɛ diaal yakä ŋuɔ̱t dɔaŋ mi cia jep ya ŋuɔ̱t mi ka̱n luɔ̱ŋ kɛ kap gaatkɛ. Kɛ nɛy ti kiɛn ku yɛn kɛ lɛ cɔl tɔ. Ala kɔn cuɔn rɔ̱dan moc kɛ mi. Cuɔn rɔ̱dan moc nɛ kɛ mi bi na wä. Kɛ mi ca dee mëë liŋ raan amäni cäŋ kɛl. Ala wä kɔn ŋa̱thnɛ ni riet dee danɛ ca lar a wä lony. Yɛn gaat Nuäär diaal ti kɔn te kä South Sudan diaal. Tin te kä central government kɛ state government. Amäni county government, county level nan in käbi. Tin mi ca wi̱c te kui̱ kumɛ. Bia ŋa̱c ɛ wä kɔn ca nɛ ka̱m. Riet dee ca lar ɛ wä lony mɛ kua̱c ɛ la jiö yɛn Nuäär ti ti ɛ wä wuni wä lony ɛmɛ. Gula wur mi gɔaa. Kɛ wä lony. Johnson wä lony mi känɛ bɛ lar mëëdan. Rɛy lɔk rɔm tɔm ka yɛ dee tɛ naath. Nuääri. Mi känɛ ka̱m raar kɛ lɛpdɛ ni kän Kuoth ɛ lath lɛpdɛ. Ɛ ɣöö yɛn i̱ cuarɛ kɛ päl thilɛ ɣöö ajuuth thilɛ ɣöö jidat thilɛ ɣöö ŋu. Na kä kɛn diaal kä thilɛ ɣöö tic waŋɛ kɛ. Mi känɛ ka̱m raar mëëdan kɛ thokdɛ kän kɔn liŋ. Rɛy lɔk rɔm tɔm dee thil raan. Ji̱ diaal dee kɛ näk kulu thil ram kɛl mi dee te thi̱n. Kuënɛ cikɛ dee puɔt kɛn dɔ̱ŋ kɛn ɛmän thilɛ gua̱n dee kɛ wä thi̱n. Kukɛ lɛ jiɛɛn kɛ wä nɛnɛ ca liŋ ɛ kɛn. Ba kulɛ jiö ca lar ɛnɛ ɛ wä ba yɛ näk. Jɛn ɛ kulɛ jiɛt ti tekɛ ti kɛl kɛɛl däm ti kän. Ram ɛ dee yɛn wee kän ɛ lät. Kuɛ mëë ca matdɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ nɛy mëë ca matdɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ security ja̱a̱ŋ diaal. Ɛ ɣöö ba na bɛ nä. Na̱k kä kɛn diaal. Kä nɛy ti kɔn ɛ nak ɛ naath. Yɛn Lɔw bä la̱r yɛn ɛ gɔaa. Yɛn Lɔw kɛ ɣöö cä bi lɛ bap bi Nuäär diaal. Yɛn Lɔw pua̱nykun ɛ la Lɔw pua̱nykun. Kɛ ɣöö tin kɔn ɛ ku jɛn thac tɔl ɛ te rɛydun ɛ täämɛ. Ti la ŋuɛ̈ni, ti la ŋuɛ̈ni, ti nak kɛ muɔɔrikun, kɛ dämuɔɔrikun, kɛ gamuɔɔri, kɛ mänkun, kɛ gaatkun. Ɛŋu bia nyɔk kɛ lël kä kumɛ mi näk ɛ gaat ɣöö ɛ män cɛ kɛ kun näk, kä näk ɛ dɔŋ? Bia ŋu kulɛ nyɔk lël? Ɛn ɛmɛ ɛ genocide tɔl mi lät gaat Nyarwɛŋ ɛ kɛ tet. Lät ɛ ja̱a̱ŋ Nyarwɛŋ. Ti la ji̱ Duɔ̱ɔ̱r. Lät ɛ gaat Tui̱ni. Ti la ji̱ Tui̱th. Lät ɛ gaat Buɔɔr. Kɛ ca ma̱cni tëë diaal lɛ kɔn. Tëë diaal lɛ kɔn ɛ ya rol kä Jubɛ kɛn ti la bi gaat ja̱a̱ni kɛn ba nɛy ti bi nät ma nak muɔɔrkun ɛn guurkun. Bia ŋu kulɛ nyɔk lël tɔ̱ yɛ kä mi ca ku go̱o̱r ɣöö ko̱ri cɛ bi lɛ nän ni wuni. Kuɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn bia tuɔk ni ɛn kän duk yɛn ŋuɛ̈ni. Kuɛ tuɔk ni ɛn kän duk puɔ̱nyni. Thilɛ ɣöö ciek, thilɛ ɣöö gat, thilɛ ɣöö ram mi di̱i̱t na̱a̱k kä kɛn diaal ma nyɔaar rɔ tɛth piny. Bia ŋu kulɛ lɛl, ɛŋu bia lɛl rɛy dhuaar mi cia bi te thi̱n ɔ? Kä kuɛ jiɛn pua̱nykun bia ku tɛth piny, bia ku yiëë kɛ ba̱r bia kɛ wä nap piny. Gua̱a̱th mi cia jiäm tɛ gaat kɛn män bia kɛ näk. Gua̱a̱th mi tɛ gaat kɛn män bia kɛ näk kɛ ɣöö cia kɛ bi lɛ päl. Kɛ ɣöö ca muɔɔrikun kɛnɛ gaat kɛnɛ muɔɔrdɔɔnikun kɛ guurikun ca kɛ bi näk. Bia ŋu kulɛ nyɔk kɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ kä tɛth ɛ piny bia kɛ wä nyɔk näk. The same kä yɛn gaat kɔn la gaat a yio̱t bä. Kɛ dɔk ni kɔn ca näk kɛ dɔŋ kɛn diaal thilɛ kɛ ŋuɛ̈t. Kɔn Makuac-Tut cuɔɔn ni nɛmɛ kuɛ päl. Yɛn gaat a yio̱t ti. Makuac-Tut duun ɛmɛ mɛ ca wi̱cdɛ pär kɛ muɔ̱c yio̱w, ciek, ca wi̱cdɛ pär muɔ̱c yio̱w ti kɔn ɛ wi̱cdɛ yiëë gaakni yɛn kɛ gaakni kɛ yio̱w. Kɛnɛ wur na cɔal Da̱kuëth. Tuɔɔk kä ɣöö ci Lɔw ca Da̱kuëth kɛn ca juɔc kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ tämɛ Da̱kuëth lɛ ben yɛn ɛ Lɔw kɛɛl kɛ kumɛ. Mäni ɛn wur mi yuali Makuac-Tut mi kän yɛn ɛ kɔŋ päl. Ci lia̱a̱dun yɛn ka wäär yɛ bi tɛ pɛk. Kä na gua̱a̱ni lia̱a̱ mi näk yɛ. Kä nɛn kä ŋäc yɛn ɛ wä mi näk yɛ jɛ nɛmɛ. Mi cɔl yɛ rɔɔdun ni kɛ yɛn nɛɛkɛ. I̱ ɣän i̱ raandu kä näk ji̱. Lia̱a̱ muɔl a nɛy ti kɔ̱kiɛn la lɔcdiɛn la bɛcɛ. Ciɛ kɔn Nuäär kɔ̱kiɛn ma yɛn i̱ wiɛɛ. Kɛ kui̱ nɛn dɔŋ ti kɔn ya näk kä yio̱t. Kɛ kui̱ Makuac-Tut. Mäni yɛn pa̱nykun bia ŋu la̱t. Bia jiɛn dhaatu bia kɔn ɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Kun ja̱a̱ŋ kɔn nak kɔn cikɛ ja̱a̱ŋ bar kɛ dhɛl bet ɔ. Kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ni kɔn thiee kɛ kɔn. Ja̱a̱ŋ ni kɔn thiee kɛ yɛ yɛn ji̱ yio̱t ti la ji̱ duɔ̱w kɛ ja̱a̱ŋ kɔn thiee kɛ Lɔw la ji̱ duɔ̱w. Kɛ Tui̱th kɛ Bor kɛ kɛn ɛ kɔn nak naath. Tɛ ja̱ŋ bar kɛ dhal wä ben a bar kɛ dhal bɛ dɔŋ ni kɔn bɛ kɛ bi nä bɛ kɛ bi jeni kɛ ma bä bä rɔɔdɛ kɛɛl kɛ ji̱ bar kɛ dhal yan ɛ liŋ ni wä ya ben päl ya ben lo̱o̱k kɛn. Ci ji̱ Awil ya ben lo̱o̱k kɛn mäni ji̱ Warap dhadu kɛ busy nak rɔɔdiɛn kɛ rɔɔn thɔŋ. Thilɛ mi ba wä go̱o̱r kɛ rɛy lɔɔk kɛ rɛy Gawäär. Nɛy ti ci bi ben kɛ kɛn ɛ kɔn la Twic East, Twic County, kɛ Duk County, kɛ Twic, kɛ Bor County. Yɛn bia thuɔ̱nä kä ruac yɛ dan ɛ lat kɛ kuäär bɔwdiɛn ɛ ɣöö nɛy ti mäckiɛn ti kä wuɔc kɛ ti nikiɛn. Nɛy ti ya nɛy cuc mi ciɛ jɛn i̱ yiëëth nɛ kɛ kä mi ciɛ jɛn i̱ bi nɛy dhɔr päl kɔn ji̱ duɔ̱k. Dee yɛn ɛ kui̱ ɛ ɣöö ba yɛ nääk kɛ yɛn ɛ kɛ dee ni ti kɔn nak yɛ yɛn ŋuɛ̈tni pua̱nykun tɛ̈th ɛ piny bia jiɛɛn bia. Kuŋä ɣaat, ŋut diɛw luny ni jɔk. Nyalol bä ku kuŋä cɔl bä. Bia kɛ wiaa rɛydiɛn yɛn gaa lɔk gat Gawäär wiaa na̱a̱k kɛn dɔŋkiɛn kɛn manäkiɛn mänkiɛn a kä put. Ku kɛ dɔŋ ni kɔn ca näk kä yɛ. Yɛ lɔk kɛ Gawäär ti kɔn bia kɛ jiɛn ni kɛ. Manäkiɛn lɛl kɛ lɔk ni bia tua̱r raadiɛn diaal bia dhɔriɛn waŋ thilɛ wä mi yal dhɔr. Ko̱mi jɛn an ca rialikä kɛn ɣöö ba la̱t. Cia bi lɛ nyuur. Bia ku go̱o̱r ɣöö nɛnɛ, bia rɔ̱dun cu nä. Ŋut diɛw ci bath. Ŋut diɛw ci bath, go̱o̱r jɛ wä bi luny jɔk. Nyalol Peter bä, go̱o̱r jɛ wä bi ŋa ɣaat. Nɛy ti kɔn nak kɛ kɔn, ɣän la ruacɛ ni mëë dan ɛ kɔaŋ na näk kä Nathɛr kɛ 2025, kɛ pay rɛw. Mëë wä kɛ luny jɔw mëë dan ɛ kumɛ mëë kuɛ gaat kuɛ kɛ bi näk kä Nathɛr. Ɣän cä ruac ɛlɔ̱ŋ la ruacɛ ni, cä na cä kɛ jiök kä social, cä kɛ jiök yɛn ŋuɛ̈ni ti̱ti̱ ti la ŋuɛ̈ni Eastern Nuer Jikäny. Mi ca ku go̱o̱r jɛ wä bia ku te cuŋä. Cuɔr lɛ te tɔkɔ yɛ, bia kän dho̱rikiɛn. Bia manikiɛn ko̱ col thɔn ba lo̱o̱n näk na te gaat kä Baliet County. Wiaa nakä ɛ täämɛ yɛn i̱ ti̱ti̱ ti go̱o̱r yɛn bi yɛn gaatkun ɛ bä bi jakä ɣöö bi kul bi cuuc muɔɔrikun kɛnɛ mänkun. Bi kul bi cuuc kä ya dho̱rkun waŋ ku yɛl bi wi̱i̱ kɛɛl kɛ kɔ kɔn i̱ kɔn i̱ ci thiec ciök. Tin dee nɛy kulɛ ko̱r kulɛ tɛɛr kɛɛl kɛ nɛy kɔn nhiam. Yɛn ŋuɛ̈tni bia kulɛ wi̱i̱ kä nɛn yɛn kɛ na jiön tiecnikun. Manikiɛn kɛn gua̱nikiɛn kɛn tɔ̱n tekɛ kä duk wän. Ɛŋu nyɔk yɛn ɛ göör? A tekɛ nɛy ti nɛɛn a rɔ̱diɛn päär kä jiön nɛn kɔn ruac kä social media. Ɛŋu nyɔk yɛn ɛ göör jiön in nath? Kä ŋuɛ̈tni kä män kɛn tɔ̱n tekä yio̱t tɔ̱ tekä kä duk tɔ̱. Kä kɛn tɔ̱ män kɛn tɔ̱n tekä duk tɔ̱. Tieckiɛn ka thi̱n kä duk ko̱r ko̱r a tɛɛr pa jut cäŋ dhɔran kan a waŋ kä kɛ. Kä cikɛ ben rɛy dhɔaarun däm ya dhɔaarun bi waŋ kɛɛliw yɛ lɔw. Ca yɛ ben nothing. Nyɔk yɛn ŋu göör. Kä kuɛ a wäŋ rɛy dhɔaar yɛn ni kä bia yɛ tuun yɛn kä tui̱th. Bia cuath gua̱c ya män te thi̱n bia yɛ waŋ bia nä bia kɛ cuath teckiɛn bia. Bi nɛy diaal wä lät kɛ gua̱c ya wä rial kä kumɛ South Sudan wä nɛy diaal lät thi̱n. Ala cam mi jiääk mi jiääk mi a lät kä ji̱. La go̱o̱r jɛ wen nɛ ma biɛ dhil lät kɛ ta̱a̱ nan ya lät ni jɛ kä ji̱. Min jiääk na lat kɛ kä kɔn go̱o̱rɛ jɛ a gɔaa wen ɛnɛ mäni kɔn dhaat banɛ dhil lät kɛ jɛ kɛɛl banɛ lat mi nan ya lat kɛn. Ɛŋu bi na rot in jakä nɛy ti cɔk cɔak kä ti nath kɛ mäc yiëëkɛ mi ca yi̱ nyan ɛmɛ kiɛn di̱t kɔn tɛkɛ ca kɔn nyan ɛ kɛn kɛ jäl kɛ kɛ kuak kumɛ South Sudan. Banɛ rot al nyɔk jiɛn kɛ kuak kumɛ dan a ro̱ŋ kɛ tetdan banɛ kɛ lɛ nyɔk wiɛn bi na wä wi̱ni kä dho̱r diaal bikɛ yua̱a̱ piny. Kä dho̱r diaal bikɛ cua̱ piny ɛ dhɔr ni ɛn kulɛ go̱r bi ti cuŋ mɔ. Dee gat ja̱a̱n wee mɛ gɔ̱rkɛ kä Jɔŋley wä gat Northern Jɔŋley ti te. Gat wäär thi̱n kɛnɛ Lɔw kɛ ji̱ Pangak dee kɛ te cikɛ gɔ̱r li̱w manikiɛn kɛn gua̱nikiɛn nakä kɛ ku gat Buɔɔr kɛnɛ Tui̱th kɛ Duk kukɛ lɛ gɔ̱a̱r. Kä tëk manikiɛn kɛn gua̱nikiɛn kɛ gatkiɛn a riɛt dee ku liŋ ni kɛ gat. Kä yɛn ŋuɛ̈tni Lɔw kɛnɛ ŋuɛ̈tni gat wäär. Dee gaat kɔn la gaat. Wec mi la cuali Akɔga kɛ Maluth kɛ Rɛŋ kɛ dhɔr mi la cuali Baliet dee kɛ ja̱l ala wä mi̱thkɛ kä ŋa̱r gaatkiɛn kɛ kurni. Gaat kɔn la gaat Eastern Nuer ji̱ käny diaal ka rɛy ruɔ̱k. Ɛn dhɔr South Sudan mi a jiɛ wä ŋa̱r kɛ yɛ ŋa̱r ŋu yɛn ɛ ŋa̱r kɔn diaal. Ɛŋu banɛ kɔth thi̱n kɔn Nuäär mɔ? Min banɛ kɔth thi̱n ilëŋ. Kuäk in ja̱a̱k ni kɔn nak kɔn banɛ wä wi̱i̱ni kɛ ja̱a̱ŋ Barkadhal kɛ ɣöö Kiir ɛ jɛn ɛ wur Barkadhal. Kä in ja̱a̱k ni kɔn nak kɔn kɛn ja̱a̱ŋ Ala Nil ɛ ti tɛɛ kɔn kɛɛl. Ja̱a̱ŋ ti nak kɔn kɛ ja̱a̱ŋ Ala Nil. Ja̱a̱ŋ Ala Nil ti kɔn kɛɛl mi kɛn kɔn kɛ kɔn jɔl kɛ näk ɛ kɛn kɔn rɔ näk kɛ kɛ. Ma bi ja̱a̱ŋ Barkadhal ba rɔ lueedi ja̱a̱ŋ Barkadhal jɛ kɔn kɛ di. Ja̱a̱ŋ Barkadhal mi nhɔk kɛ Nuääri wä näk kɛ Nuääri mɔ ŋu ca Nuääri ŋu ca ji̱ bi tiɛw näk kɛ kɛn. Mɛ nɛn kɔn mɔ te tëë kur mi ya nɛn te mi ya näk ni gaat kɔn kä Bentiu. Mi ca kap rɛy Bentiu mi ca na wä ni thi̱n kɛn kɛ gaat Barkadhal. Ku ji̱ dhuaaran ji̱ Panyijiar ka thi̱n wanɛ mɔ canɛ kɛ liŋ ɛ te mɛ ca kɔn näk ji̱ Rumbek. Ma kɛ kɛn kɛ ma nual pay tiŋ di kɔn la nyin ɣɔw di wanɛ kɔn kɛ kɛ la nak rɔ thi̱n dɔ. Lakin i̱ ti nak kɛ kɔn kɛ ji̱ Ala Nil. Di̱ŋ kä Ala Nil. Ja̱a̱ŋ Ala Nil pa̱nykiɛn kɛ kɛn i̱ kɔn nak kɛ kɔn kɛ nak kɛ nak kä Eastern Nuer ji̱ käny. Ti ta̱a̱ŋ di̱i̱n a nak kɛ nak kɛ nak kɛ nak ti kɛ Northern Jonglei. Banɛ kulɛ wä nyɔn ŋu kɛ liɛp ya jamaa. Kuɔr yɛ ga̱a̱c kun an wi̱i̱ nɛɛni jɛ i̱ Riɛk Ga̱a̱c ko̱ tëëk ji̱ support ɛrɛ i̱ kuayɛ support ɛ kumɛ kiɛn an i̱ ko̱ te gat gua̱a̱l lɛn Riɛk Ga̱a̱c thi̱n kɛnɛ näärä Riɛk Ga̱a̱c ɛ näärä mi ku wi̱i̱ kui̱ support. Ŋuɔ̱t ɛ nak kɛ ji̱ kɛɛl nak kɛ ji̱ Riɛk Ga̱a̱c thilɛ gat mia̱ rɛy lɔɔk kä mi nan ɛmɛ ni kɛɛl. Mɛ jiök ɛ luaak thilɛ gat mia̱ kä Piɛɛr pal i̱ ɣöö rɛy lɔɔk kɛɛliw ni ɛn puɔ̱ny pa yam nɛ kä Piɛɛr thilɛ gat thi̱n. Puɔ̱ny Wuror County thilɛ gat thi̱n. A Bol Makuei ɛmɛ nɛn yɛn ɛmɛ däk nyirɔlɛ. Thilɛ gaat ni ɛn puɔ̱ny ɛ ya dap thi̱n ɛ wanɔ. Dap jɛn a ri ja̱a̱n i̱ ciɛ man dɔɔr ɛmɛ yɛ di̱t ɛ nööŋ ɛn ɣöö bɛ lɔw ben ɛ. Kɛn ɛ yɛn tɔ̱ rɔ̱ gaat mi cia wä kuɛ̈ɛ̈k lɛ guic in tääm. Dhɛn a rɔ kulɛ pal piny in di̱k kɛ kɛ. Ɛŋu mi dee la̱r ji̱ kɛn ɛ bi gɔaa. Tëëkɛ ni la kua̱ran nɛn ɛ kuɛ support. Ɛ i̱ kumɛ South Sudan, kumɛ South Sudan. Tëë kumɛ South Sudan mi la mi bɛ ŋɔaŋ bä kueth kä social media mi ka̱n mɛ go̱r wä dee kueth. Tëë kɛ ji̱ ram mi kui̱ support mi nani mi gɔaa mi la̱tki. Ji̱ ram mɔ ti tëëkɛ mi thuɔ̱k. Mänɛ kɔn nɛn gaat kɔn mi kuk nɛn. Kä kui̱ support mi la̱tki kumɛ South Sudan gɔaa ji̱ ti tëëkɛ mi thuɔ̱k. Ci te kä half of life. Ci tëëkɛ mi nuth. Ci te tëëkɛ mi thuɔ̱k. A ɣän yɛn.